Dahito ko ikot. Mulmul. Mulmul. Hello, kakabsat ko nga inurat. Amuyo. Tatak lang na amuan dahito nga panak. Nakita mo no, amuyo. Nakita yung siguro mo't nga at danak dito yung tuon tatati rambutan. Ibagada kakabsat nga ti rambutan kanu ada kanu ti talo nga klase na. Ada kanu ti tuklap. Ada kanu ti mulmul. Ada kanu ti ar-ar. So nga tata, kat kitaan tayo, no anya nga klase nga rambutan daytoy, no tuklap ngot lang, no mulmul, no ar-ar. Ay na, matik ang makakabsat no amuyong mot daytoy, nga pagbagada nga talo nga klase. Ba i-comment nyo man na amuyo, kakabsat ko nga inurat. Kitaan tayo no, anya nga klase daytoy, yung kakabsat ko nga inurat. Hanga maikat na yung na. Aji lasag-lasag na. Kasi santol nga maikap jente. Bukol na. Hanga sumurot na yung aji ukisti. Bukol na. So meaning, dahito ko ikot. Mulmul. Mulmul si kayo. Kataganti klase ta rambutan nga mulmul. Kumako nga. Hanga maikat jay kwa. Jay lasag-lasag ti. Ano ba ta? Lasag-lasag ba? Basta dahil laman na. Mulmul. Dahil ganti mo kung mulmul. Okay, maminsan pa eh. Ano nyo? Hanga malaksot. Like, hindi ko nada nga mulmul. Malaing ka man lang ay magmulmul si ka. Siyempre, arambutan nga ma'am. Nasam itpas si kayo. Ata, adong tip unti rambutan ditoy. Papanan tayo pa dito mga poon. Takitaan tayo bari masapulan tayo ni tuklap kini ar-ar. Alasan tayo mat daytoy. No tuklap uno mulmul matlaang uno ar-ar. Yang ada daytoy. Jadi di pagbawa ng tuklap. Tano, kagadang kasa. Sumurot tayo ti kwa na ni, sumurot tayo ti, ati ukis ti bukol na. Tayo ti gam, ti kung kunadang tuklap. Tayo ti kagurgurak ng klase ti rambutan. Tayo idihang ko pa nga amo, da nga ada ti talawang klase ti rambutan. Makapanak ti kastoy madikon. Ta, syempre, tangken mat. Sumurot ng talaga, ukis na. Ukis ti bukol. Hanga kasla, di may sa itay nga kwa. Di mulmul nga kwa. Hanga sumurot. May sapay. Ano, masatisfied tayo. Talaga. Tuklap nga talaga si kayo. Ganyan eh. Makita kayo magtuyang. Humurot adya ukis ti bukol na. So, hantay na sa pulan ni ar-ar. Oy, ar-ar, ayan na ka ba? Sa pulan ka. Nakita mo na niya ti raman mo. No, naimas ng matlang ar-ar ka. Matang ka man sa pulan ar-ar. At ako matay ti buon ti kantoy. Rambutan.